dekíba Rohingya Vision News. Aijja 1 tarík Julai 2014, mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Rohingya dabai doinna ókkolottí gorér hafta usul. Hókumotor mali emdad loi Butidongot zimmadare gorér koum forok. Címa soóñi lockore WFP r soilore goijjé kobza. Hóboror kúlasa. Arakan hókumotor alok alok hañsari ókkole Rohingya ókkolottí kanuni ijazot faiyé fán bolazuri thiañ usul goríbar boóut dilla fikir ókkol gorér. Mongdor uttore 12 nombor elakar címa soóñi kemottí sehétor zimmadare dabai doinna ókkolottí bolazuri thiañ usul gorédde noiya wakiya ókkol óiye. Címa soóñi kem 12 nombor elaka ziyán Ruáiyuñtongot asé, yíanor sehétor zimmadare dabai duan ekkánottí fottí mace 5000 thiañ dóre bolazuri kem yíanor dostur mozin usul gorér. Ruáiyuñtong elakat fara ókkolot 32cán loti dabai duan asé, iín bekkún sehétor babote hañsarir laisens edde rejistar goijjá, ze thiañ ún tuler iín hókumore gollot estemal edde BGP ye takot estemal gorédde. Gelle budbare sóuwan duanottí Julai macolla hoiyó age bari thiañ usul goijjé. Iín baade sá saman ókkoló kobza gorér. Gelle 22 taríkot Fuahalittí gór bandedde gas hodúno kobza goijjé. 2012t Rohingya ókkolor uore hámla goijjé loti aksoriyot Rohingya ókkol asé dé ikká bicí muckil óigiyoi. Iín óiyede MYARF or riport. Hókumotor mali emdad hoóde iín bekkúnolla, lekin Butidongot ziín bari der iín toónor zimmadare muthé Mog ókkolore dedde Rohingya ókkolore oinne gorí mahárum gorí félar, ziyán koum forok mehsus gorá za. Butidongor mazé zorurot foijjé dé biddahána, fanir kuña, dhaktorhána ar dabai ókkol ziínor mali modot hókumote der iín Butidongor toónor zimmadare Mog fara ókkolot féladde. Ehón Rohingya farailla hodúne hañsarit zai dorhás goijjé, ítarare bodzubani loi beizzoti goijjé, ziyánolla háli át wafes aá foijjé buli faijja ekzone hoiyé. Takotore gollot estemal gorí nicána banadde iín decór mainore hóraf gorédde buliyó hoiyé. Iín ZKR or riport. Gorib gonda Rohingya ókkololla World Food Program, WFP ye diyé dé 50 céijja soilor bosta 290 bosta Mongdor uttoror címa soóñi lockoror komandare kobza gorí féillé. WFP ye Ucingya farat keriya goijjé dé gudamot rari ókkol, síñoijja ókkol edde gura gura bidda hásil gorédde fuaindolla zama gorí raikké dé 290 bosta soil iín Ngokura elakar 5 nombor címa soóñi lockoror komandare kobza gorí féillé dé. Soil iín bekanuni zama gorí raikké hoi domki di niyalai dibálla hókum diyé. 28 tarikor din 2 baze soilor bosta iín niyalaiyéne osin zagat niggé goi. Ar dec bidecor NGO ókkole dedde emdad ókkol BGP r komandaror ere foóñsa foribó buli komandare hoiyé dé yían maincé gobá diyé. Yar ageyó Rohingya ókkololla foóñsaiyé dé emdad ókkol bon goijjé dé endilla wakiya ókkoló asé. Yían óiyede MFQ r riport.